Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Tapuka maparmenggota, marede mahita sian bukuede nomor 116 ayat 1-4. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamuma Jahoba mar hite-hite las ni roha. Robe mahamu tujolona mar hite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho, sailehon matuhami tod dini hasit tongan dohot dame. Asa takas huboto hami nasa lomo ni roham.
Jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 765 ayat sada. Tatangihon ma patik ni debata ima Kolose sada ayat sia 110. Dibaheni dung hubege hami i dang masoho na kami tumangyakok kamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manada lomo ni rohana mar hite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa mar parange natama dituhani hamu gabe halomuan situtu jala mar parbuehon nasa ulaon na denggan ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar to patik nai. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 210 ayat sada dohot 2.
poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami, hujau hami doguarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Saya marasi nuroha mahomida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jala nahehesian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi maroham di hami, saya patok tong madihami roha hamulateon tuho, o tondi porbadia pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami, ro maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama anak doho tondi porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhitesian asi ni rohana, hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredde mahita sian buku edde nomor 254 ayat 4-15. Tabegema turpuk epistel di parminggota sadarion, imanatar surat di 2 Musa 10 ayat sada sahat tuonom. Tajahama secara responsoria. Patolubulato dungruar hala Israel sian tano Mesir, di arina sasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Dungi nakok masih Musa tu mopot debata, jadi dijauhon Jahoba matu ibana sian doloki ninnama. Songonom madahonom mutu pinopar ni si Jakob, pabuaom mutu halak Israel.
Ope, molo ditangyo kamu suaraku, jala diradoti hamu pada nahu baheni, jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso, aigok dia udo liat portibion. Ima sahatna, martua doakan nato mangihon, hatani debata jalan na upiopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 675 ayat 3 sahat tu 4. Sada Jesus jalani Tuhan sonangani radoti mahatanai dohot yomonai Tahadidakko maha porsiao tai, songon nahin hinatidakko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion ra mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, matumu palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sian tondi porbadia, andorang sahabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit, di panghuman ni silatus, na matatarapazal do iba na dihao pinor silang, na tuwa tubanotoro dung ditanam, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahulul tu siamuni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimay bana, pay mamalasugot tu tanaon, manghumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea tonde porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panala Kristen akka na badia, dot dasasan ni dosa, dot dihatai na mandok, mula mangulusok daging halak naung mate, dot dihanguluan na sora sudah. Amin. Kor wilayah Roma.
Kor Parupuan pada hari Kamis. Tabegema tikting di parminggota sadarion. Salam. Shalom. Warta Jemaat Minggu 26 Juli 2026. Topik Panupakni di Bata di Akana Pinilitna. Karya Allah bagi orang pilihannya. 1. Nama minggu kita hari ini minggu yang ke-8 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik A1
Jumlah jemaat yang mengikuti ibadah Minggu 19 Juli 2026. 1. Ibadah bahasa Batak 198 orang. 2. Ibadah bahasa Indonesia 111 orang. 3. Ibadah Pospel Goa 35 orang. 4. Ibadah Sekolah Minggu Makassar 103 orang. 5. Ibadah Sekolah Minggu Pospel Goa 12 orang. Keenam, live streaming 34 akun. A2, jemaat baru. Pada hari ini Minggu 26 Juli 2026 telah diterima menjadi jemaat di HKBP Makassar keluarga Bapak Natal Sianipar, Ibu Yana E. Boris Situmeang dan 2 orang putra, 1. Gergeman Kristalia Sianipar, 2. Yoel Febrian Sianipar yang datang dari gereja HKBP Sentosa Resort Samarinda, Distrik 27 Borneo. Sekarang bertempat tinggal di Kompleks Taman Losari 2000, Jalan Eboni nomor 28 Tanjung Bunga, masuk wilayah Galilea. Apabila Amang dan Inang ada di tempat ini, kami persilahkan untuk berdiri. Mau lihat ya. 3. Dewan Koinonia. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia. 1. Gerakan 5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu 26 Juli 2026 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Pospel Pare-Pare. 2. Pada hari Minggu 2 Agustus 2026 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pos pembangunan HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan. Kebaktian wilayah. Wilayah Roma, Selasa 28 Juli 2026, di rumah keluarga Amang M. Sihaloho, Inang Pendeta R. Borusinaga STH, bertempat di gedung sekolah minggu. Wilayah Filipi, hari Rabu 29 Juli 2026, di rumah Amang keluarga MP Sibarani, Inang Pendeta Dr. SRH Borusiagian MTH, beralamat di Pabrik Kertas Goa. Semua kebaktian masuk pukul 19.00 WITA. Kedelapan, pengumuman. A1, KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 2 Agustus 2026 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Korintus. A2, ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 26 Juli 2026, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR NHKBP. 2. Sehubungan dengan penabisan Situa pada hari Minggu 2 Agustus 2026, ibadah minggu di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar, masuk pukul 19.00 WITA. A3, penabisan Situa. Pada hari Minggu 2 Agustus 2026 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan penabisan majelis atau Situa kepada 2 orang calon Situa HKBP Makassar dan 1 orang calon Situa pos pelayanan Pare-Pare, serta mengojakon atau melantik 1 orang Situa Pospel Pare-Pare, yaitu 1. Amang Calsit Saud Sianipar, 2. Inang Calsit Pretit Tiurma Boru Panjaitan HKBP Makassar, 3. Amang Calsit Waribensi Dauruk dan Inang Situa Elfrida Suryani Boru Hutagaol Pospel Pare-Pare. Acara penabisan dan pelantikan dilaksanakan setelah persembahan ke depan altar di Gereja Bahasa Batak. Marilah kita mendoakan agar acara penabisan dapat berjalan dengan baik
dalam penyertaan Tuhan. A4, PHD Penguatan Perempuan Deborah. Pada hari Kamis 30 Juli 2026 yang akan datang, Subseksi Perempuan Deborah HKBP Makassar akan melaksanakan PHD. Acara dimulai pukul 17.00 WITA bertempat kapal pinisi Kota Makassar. A5, penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja Seksi Pendidikan tahun 2026, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9,1 ke atas dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester 3,6 semester genap tahun 2025-2026 maksimum S1 kepada siswa-siswi mahasiswa-mahasiswi supaya memberikan kopi rapor atau ijazah. Jika belum ada asli, boleh SKHU atau fotokopi IP sementara dalam bentuk hard copy atau fisik, tidak menerima kiriman file WA atau email yang diserahkan kepada Seksi Pendidikan atau Sekretaris Surya selambat-lambatnya hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Senin 17 Agustus 2026. Nama dalam sertifikat akan dicetak sesuai nama dalam rapor atau ijazah. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh baik di rumah maupun di rumah sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya Wine Baho KR Boru Pasaribu. 6. Inang EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 8. Inang Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan. 9. Amang H Sitorus Pane. 10. Inang Nyonya R Sihombing HBP Boru Hutagaul. 11. Amang Situa H Simanukali SE. 12. Inang Nyonya H Simajuntak R Boru Bakara. 13. Inang Nyonya IES Tambunan Eka Boru Simajuntak. 14. Gabriela Mainopa Boru Simabora. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 27 Juli sampai 1 Agustus 2026. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo, Taleta, dan gedung sekolah minggu dapat kita lihat di warta yang sudah dikirim di WA kita di wilayah. Yang ke-9, keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat juga kita lihat di WA yang sudah dikirim di wilayah kita masing-masing. Demikian warta jemaat bagi kita minggu ini. Salam. Kor Perempuan Deborah.
Kor Ama Ebenezer.
Marede mahita sian buku de nomor 272 ayat sada dohot udutna huhut papungu pelean. Ayat sada. Sai tole rosude iuton Yesusi marosa sindongan me di baraloani mandera silangi partogi tuani sarune pe makulito sai tolero. Damini debatan na sumurong siyan saluhut na roha, ima mangarajay ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Ata ni debata turpuk jamita di mingguta ima di minggu pawaluhon dung Trinitatis ima
na tersurat sian Roma bidu walu mamuka sian ayat 26 sahatu ayat 30. Roma walu ayat 26 sahatu ayat 30 hujahama di tonga-tongata. Alai nang todii diurupi dohita dihagaliotai aidang taboto manang ahana tama sipangido otta gabe diodiho todii dohita marhite-hite hata na hinoihon na sotakas hinatahon. Alai diboto sitadarohaido na pinarohahon ni todii ay marguru tulomo ni roha ni debatado pangodihononna diaka nabadiai. Alai taboto do saluhutna do manupak tunadenggan diaka namarholong ni roha di debata aka najinouna sian tahina hian. Ayaka natinadana hian ido ditodo. Asa gabitudos na sida tu pangalahon ni anak nai. Asa ibana na parjulo tubu sian torop anggina. Jala aka nang tinodona ido di jou. Jala najinouna ido di pitori. Jala aka nang ni pinotoranna ido di pasangat. Ido sahatna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Roma 8 ayat 26 sampai 30. Demikian juga roh membantu kita dalam kelemahan kita. Sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Tetapi roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Dan Allah yang menyelidiki hati nurani mengetahui maksud roh itu, yaitu bahwa ia sesuai dengan kehendak Allah berdoa untuk orang-orang kudus. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya ia, anaknya itu menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Dan mereka yang ditentukannya dari semula, mereka itu juga dipanggilnya. Dan mereka yang dipanggilnya, mereka itu juga dibenarkannya. Dan mereka yang dibenarkannya, mereka itu juga dimuliakannya. Demikian firman Tuhan. Ora semakka mga kenang, molo mulak kita muse, saya taparata-rata jo setiap minggu Trinitatis. Masuk mahita bawaluhon setelah minggu Trinitatis, mengingatkan kita kembali bagaimana Allah yang kita kenal dalam ketritunggalannya, yaitu Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Untuk mengenal lebih banyak atau untuk mengenal karya Allah dalam kehidupan kita, khusus untuk hari ini atau khusus untuk Trinitatis ke-8 setelah Trinitatis, yaitu diangkat dari Rom 8 ayat 26 sampai 30 dengan topik panupak ni debata diaka na pinilitna, karya Allah bagi orang pilihannya atau karya Allah bagi orang pilihan Allah. Disima neng idota secara khusus taarah kapikirata bohado Allah berkarya melalui Roh Kudus manang melalui tordini debata. Nah di hari Minggu di bagasan Yesus Kristus, nah di minggu na salpu debata na langsung manopah kita do jumadi hok kita nuaing bohama tordii tutu berkarya di bagasak kita. Kita coba tarenungkan akainang akamang. Bohado berkarya manang songodian pemahamata karya Roh Kudus dalam kehidupan kita masa kini.
Adong do tahilala kamangkay nang. Allah jujut do halak mengabaikan karya Roh Kudus karena dia tidak melihat dengan kasat mata tentang roh yang bekerja dalam kehidupan manusia atau yang bekerja dalam kehidupannya. Karena manusia sekarang memang lebih cenderung mempercayai orang atau apa yang dilihatnya dengan mata kepalanya sendiri. Manang nabi nereng nasian matatai gabitu sido gumuda kita porsea. Termasuk ala niaka media mempengaruhi mindset ta, mempengaruhi pola berpikir ta. Lupa hita di karya ni debata melalui todi porbadi. Aleta coba jo ta bilang. Sai di dokdo pangurupi todi di hita. Molo di bahasa na asing di dok penolong bagi kita. Nasipata dorang taida dang tahilala pangurupion ni todi ternyata sangat luar biasa peran roh manang peran ni todi mangurupi hita di ragam ni perdalanan ni ngoluta apalagi molo mengadopi siadopat. Ido sasitong na molo taida konteks ni Rom 8 manang Rom ualuon ala jemaat Rom gudang na bingung na sida, gudang na buhay maben na sida, dang memahami huaso do tagugon ni debata di ngolu na sida, sianido na sida disungguli si Paulus asa disadari na sida, todii mabuan na sida, mangurupi na sida, haruar sian ragam ni kebingungan, manang sian ragam ni parukilon na niadupan na sida pada saat ini. Lausido perannya sangat luar biasa di bagasan mulut. Tanpa tersadari todi mangula di bagasa kita, mangurupi kita, dinasa nama baik kita. Bingung. Manang dinasa nama baik kita marukil, di loas kita, manang diurupi kita, haruar siani. Ido na taida dohot pangurupion ni todi ni debata dung roto di dohot tuak kasih siani manang dung roh mana turunnya Roh Kudus di sido diurupi aka sisiani haruar nasida sian ketakutan manang sian biar ni roh. Naung naselaw nasida martabuni sumurut dangolo bersama dohot halak takut alai dung roto di sima gabe adong pangurupia dinasida mangalehon semangat di bagasan mulut. Ido bena didok nang diturpo didok Apostol Paulus. Alai nang todi diurupi dohita di hagaliota. Ay nagudangan hagalion ni jolma. Nagudangan hagalion ni pamatangta. Nagudangan hagalion ni pikirata. Alai disima diurupi debata. Marhite todinai di bagasan mulutta. Nang pesotaida secara kasat mata. Alai bui may tahilala. Marhite hapor siauta. Marhite nang todita dohot mulutta. Laos na padua hon di dokdo peran manang karya ni todi porbadia di hita di bagasan perdalanan ni ngulutta siganu pari nang dipartikian nuaing nang ditiki masa ni akasisiani ibana do penghibur menghibur akasisiani asa unang marsak na sida di ngoluna apalagi lau mengadopi tantangani songonido nang penghiburan di hita molo pe gudang kesedihan malang gudang pe si taonon bahkan tantangan nama baik kita sumurut di bagasan ngolutta pertolongan dan penghiburan itu sangat luar biasa siat todi mengurupi hita asa hot hita marlas ni roha di bagasan ngolutta. Dan terbaik kita sasitong na di tonga-tonga ni ngoluta marlas ni roha molo tapay huti-huta ka perdalanan ni ngoluta gudang do na mabay kita marsak ay dang taboto songo dia perdalanan ni ngoluta ay say mabiar rohita di perdalanan apalagi di kondisi ni
nuaing di tonga-tonga ni pertibion godang ni marabahaya, godang ni krisis na taadopi di padalan ni nguluta, alai diurupi to di ido hita. Jala to di ido mangalehon las ni roha do pos ni roha menghibur hita, asa tetap bui merdalan manang songo dia pe kondisi dang putus asa di bagasan mulut. Sugari uji perdalanan ni nguluta, pasti do masing-masing kita pernah mau putus asa di bagasan nguluta. Bahkan mungkin adong rencana untuk mengakhiri hidupnya ala di ngolu portibi nagok pergumulan. Nah seboi terjawab secara logika do secara pikiran. Alai disima peran ni todi, manang disima todi menghibur hita. Nadonganan nado hita. Na urupan na dohita, na patawon na dohita, mardalan mamulus di nasaragam ni nama bain tertekan hita di bagasan mulut. Laos ihut do nakin muse sian hata na ni dok ni si Paulus pabua ibana do mangodihok kita di ragam ni pangidoat. Berarti ibana do na mangodihok kita lau sido bagian na patuluhon na idaw ta peran ni Roh Kudus manang peran ni todi di bagasan nguluta mangodihok kita di nasaragam ni akka nata hirim nata pikiri dohot nata pangido tu debata. Molo di hata mangodihok dak botek na pikir bita no ang mangatusi molo hata mangodihon. Alai molo di hati Indonesia di dok, Roh itu menolong kita untuk menyampaikan keluhan-keluhan kita yang tidak terucapkan. Jadi dia yang menyampaikan apa isi hati kita yang tidak bisa kita ucapkan. Ima pangodihonon ni todi. Todi mangurupi hita patol haso pasahato tu debata, pasahaton tu napuna harajauni, asa diurupi hita di ragam ni pergumulan do tantangan dohot na tadopi di bagasan nguluta di tonga-tonga ni pertibion, ala ibana debata na serap dohot kita, ibana debata na say mangodihok kita, na say mangurupi hita, na say mangalehon las nirohan na menghibur hita, di sido gabe boy taida jala sahat pangidoat tai tuadupan ni debata nangpe sotarok kita sasitongna anggosian pamangata ala ni ketidaksempurnaan manang ala ni hagaliota bahkan najut nunga sahat naing tu padilian di bagasan mulut. Laos hapor siaido peran ni todi inuaing di bagasan mulut. Pabua to diina setotong mangalehon dihita molo tagawari karunia. Meragam do karunia dohot talenta di pasahat debata dihita. Lau manguda ulau ta asaboy sempurna manang asaboy lebih sempurna boy lam sikop ngoluta di tonga-tonga ni portibion. Karuniai meragam-ragam do tutu. Talentai boy do meragam-ragam di pasahat debata tu hita. Alai sian berbagai talenta dan karunia na pinasahan ni debata. Ikon pakyot tamay hobartulomo ni roha ni debata. Jala pakyot tamay gabelas ni roha gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni portibio. Berbagai talenta na tamiliki na binasahan ni todi na niurupan ni todi itu hita iko gabelas ni roha may unang justru mabuan halak gabelam daw holang siya debata unang mabuan halak lam daw siya las ni roha di tonga-tonga ni nguluna alay justru iko buanot mahalak marhiti karunia na pinasahat ni debata gabe pasu-pasu dohot las ni rohay di nahumalia kita ala tusido pajuun ni debata di hita molo di pasu-pasu hita gabe pasu-pasu matunahu maliak kita jala ido sai naing di pasahat jala di sido naing di lehot to di hita berbagai karunia di bagasan ngulutta siganupan molo lam tababidang muse ulaun ni to di bagasak kita
di tonga-tonga ni Portibion, takasdo di patorang si Paulus tu Huria Galatia. Ima aka perbue ni todi, buah-buah roh, nanaing si ulah honota manang nanaing si patu paota di bagasan ngoluta, asa tarida jalamar perbue ngolu na porsia tu debata, asa tu tarida naung diurupi, asa tu takasta ida na setotong dihibur debata hita marhita tordina, jala na se ditogu-togu debata hita di bagasan ngoluta, jala takas selam tabatuluhon. Nah di paso-paso hita marhita kakarunia-karunia na pinasaat nai, siani do hita bertindak patupa ulau ni marhita kaperbue ni tordi. Naing selam rata di hita perbue ni todi seta jahai Galatia 5 ayat 22. Jalan apa budi na boi taida na luar biasa pangurupion ni todi idi hita manang karya ni todi ni debata di bagasan ngolu ni jolma setelah dia datang sahat tu partikian nuaing diurupi do hita lau manada dosa. Todi do na mangurupi hita sa taboto, dia do na patut si ulaota, dia do na patut si pasidingota, dia do nanaing si ulahonota na hobar tulomoni rohani debata. Angko so diurupi todi hita, maol do hita memilah, maol do hita lau memisahkan mana yang baik, mana yang tidak baik, mana yang Tuhan tunjukkan menjadi bagian kehidupan kita, mana yang harus kita tinggalkan. Peran ni todi berangkat sian nguluta perbagasani lau menggerakkan sude sendi-sendi tahun, menggerakkan sude rohatai, menggerakkan sude ngulutai do program tai di bagasan perdalanan hobar tulomoni rohani. Di sima molotai dia peran ni todi di bagasan nguluta lam takasma songonani dokni si Paulus di turpuk nata jahanakin di jauh do hita sian pajuo neido tatadda ibana ala di tadda hita jala sianido muse gabe dohot hita pernah puna di ngulu na saliling ni liling na manang gabe dohot hita di pamitorion nai sahat tuha sangapun nai ido na marga marhite ulau ni todi. Jadi ulau ni todi memproses kita, sian mulai sorak kita, mulai jolma kita, mulai dipilit kita, sahatu ngulu na saliling nililing na di si malam takas karya Roh Kudus, karya Allah di dalam kehidupan kita marhite todi. Alaniak kamanga kainang lam tapabagas manuaing pengaktualisasian ni turpohon di bagasan mingguta sedarion. Song tadok nakin tema panupak ni debata diaka na pinilit. Karya Allah bagi orang pilihannya. Ikodohonot tado nunga dipilit kita. Kita telah dipilih menjadi umat Allah. Umat pilihan Allah. Dia do bukti na hita nong dipilih kita gabe umat pilihannya. Dia do bukti na nong terpilih kita gabe parna puna di harajo ni debata. Iko saya mulak mamuse hita merenungkan saya telah dibaptis. Saya telah memasuki kerajaan sorga. Saya telah diterima di kerajaan sorga. Iko mula-hula do paingoton nami. Huria na taguari ruas ni huria iko na tardidi do. Molo so tardidi tang tarajumi do pay ruas ni huria alaya totudo anak ko ni debatado nang so tardidi alayang go di tonga-tonga ni huriata setadok do nang tardidi di bagasan goar ni debata amana do to di Purbadia. Lo sekaligus mon sungguh-sungguh taringot tuar PP modadong ia nakon naso dibaptis do pe marujung ngolu dang dia toy huria. Na toras na ron dia toy dia puli alay anggo na modingi dang huria mengubur. Alani lau sunggul-sunggul mohon asa moladong akaya nakon na marsahi posa na sutardiri dope
Di pasahat ma tusin tua asa di patupa padidion darurat manang padidion nahinibu asa doho tibana pernapuna di harajau ni debata. Itu salah satu nang takasi idota asa tutu nang doho tibana terpilit asa nang tutu dirasahon bahwa dia adalah jemaat pilihan Tuhan manang nang doho tibana pernapuna di tonga-tonga ni harajau ni debata. Asa sudehi tanah di sonuaing nunga na pinilit ni Tuhata manang orang-orang pilihan Allah. Alayati boha adong na marsiajar do penanang terdidi. Mari semakin rajin untuk belajar tentang kasih Allah. Asa boy lam hatop terdidi majalo jala gabe di jalo hita di harajau ni debata. Pamiliton ni debata manang pilihan Allah. Sianido hita hape dimulai merasakan karya Roh Kudus, karya Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Allah molo halak na tardiri, say tahapor siyay doy na jinaw ni debata, na pinilit ni debata, gabe dohot tu harajaw ni debata. Tayo ma proses di teke akan naro tu tonga-tonga ni huta Jerusalem, sian berbagai daerah, sian berbagai bangsa. Gabi dohot na sida terdiri di haroro ni todii, na jino ni todii do na sida na pinilit ni todii, dibagi na sida jamitai, dibagi na sida suara ni debata marhite akar rasul-rasul, marhite akasisiani, di sido na sida memutuskan saya menjadi pengikut Tuhan terdiri na sida. Asa di jauh todii gabe terdiri jala di sima lam hilalaonna perbue ni todii di sima hilalaonna karya Roh Kudus, peran Roh Kudus di dalam kehidupanna. Nuai kape molonong sudedo hita nong terdiri sudedo hita pe umat pilihan Allah. Mari semakin rasakan karya Roh Kudus dalam kehidupan kita sehari-hari. Akamang akainang. Ternyata na paling luar biasa boy dimampukan kita merasakan karya Roh Kudus di dalam kehidupan kita itu dari dalam bukan dari luar. Dari dalam hati kita, dari iman kita, dari kepercayaan kita, di sana kita merasakan karya Allah melalui Roh Kudus bekerja di dalam kehidupan kita. Tetapi biarpun dari dalam, tadok pe sian bagasat doi bana mangula di hita, sian pamatang tau sia kadirioto sia rohatai ibana mangula. Alai saat do dampak na pengaruhna di sude organ-organ ni pamatang tahun lau mangula ulaun, lau patupa na ho Bartolomo ni rohani debata, lau pataridahon pangaramotio pandonganio pejagaon ni debata di bagasan ngulu. Molo pada daud tadi debata na manopai imasian karya na ginawaran na penyataan umum dan penyataan khusus na buhay daida secara fisik ta ima panopau ni dohot hadiriot ta na buhay jongjong mardalam mangulu alai di bagasan todi ni debata lebih banyak may taida di bagasan hadirion orang terdalam manang di bagasan todi tai rohat tai di sido mangulu todi. Jala ido benar sejot dia jarot tu hita ala todi do debata naik kita mertangi yang di bagasa todi naik kita mangulu di bagasa todi di sima hilalauta kehadiran di debata di bagasan todi perbadia di bagasan mulu. Asaboi ikut do naik terjagahon roha parbagasa tai diri tai naing takasi di bagasan habadiau. Naing takas di bagasan habadiau ay halak na di bagasan habadiau do boy tuk majalo todi bahkan ido na boy majalo todi mangula di bagasan nguluna. Jala setadok doi
halak na mangula jala halak na say diperbadiai diri na majaga habadiaon na majaga ulaon na ho Bartolomo ni rohani debata marhite pajuon ni todi di sido gabe mian todi mangula di bagasak kita. Alayang go soara ni portibion anggo akatodi todi ni portibion do namian di bagasan rohata di pikirata di ngoluta justru ido na menggerakkan kita di bagasan ngoluta. Alani ikut tapahusori tajalo todi ni debata marhite na taparade dirita taparade todita taparade nguluta lau inganan ni todi di sima hilalauta todi ni debata mangula di bagasan hita. Mololam taida musia kamanga kainang di haroro ni todi songna jupang na nialaman niaka sisiani. Ternyata haroro ni todidang songon haroro ni penguasa. Bahkan dang boy yang godi ida nasida gabe hira asa honon nai sian kekuatan dunia dot kuasa-kuasa dunia. Asa songonido nang di haroro ni todi di bagasak kita di bagasan ngoluta manang di naparade rohata di sido nang tangkal honotta natahilala songon kebanggaan ni perdagingon na seta asahod di bagasan ngoluta merubah justru harus merendahkan diri patutoruhon roha diadupan di debata di sido gabe mangula debata di bagasan hita marhite todi nai. Jalan yang luar biasa nabu itu mangubahita nguluta sian pikiran dohot waso ni portibion totong do kembali muse ikon urupan ni todihi ta marhite na porsia todi mengendalika kita todi mengalehon ahana tahirim di bagasan nguluta bahkan menguatkan kita memampukan kita merendahkan hati, merendahkan diri di hadapan di debata di sido gabe jupang hilalauta perbuin ni todi bahkan di sido gabe hilalauta nani urupan ni todi hita di bagasan nguluta bahkan boy hita mangula sesuai dok lomo ni rohani debata jala di sido gabe patupan adu menggak kita di bagasan ngulutaon molo nong todi mangula di bagasak kita jala di sima gabe takas di hita pakrimoni ay gabe anak kita parna punah hita di harajau ni debata sahat kita tu hasangapon nai ima di hasangapon na pinaradi ni debata na margai ima ngulu na saliling nililing na tu sido hitan waing nang di jauh turpohon lau merenungkan lau manada lau makaporsyai peran karya ni todi di hita aka nang pinilitna amin matang yang mai. Maulia tema Tuhan dihatam nau kubege hami di bagasan sedarion. Nama nungguli paingotok kami. Pabuah panupakmu di tonga-tonga ni ngulu nami akan nati nopami na pinilitmi. Na saya diurupi hohami. Na saya dilihokolas ni roha di hami diapuli hohami. Diragam ni arsak ni rohanami. Jala lam hutan dahami dia lomo ni roham. Marhite pangajarion ni todim. Lau sianido huboto hami. Babuan nong dipitori ho hami. Sahat tu nama jalo hanguluan na saliling nililing na. Atong Tuhan say loa sami mangarade diri nami ala sudido kami naron waing nang pinilitmu gabi inganan ni todem marhit na sayo hupatutoru kami diri nami ujakon kami ho mangula di kami asa ho Tuhan na mengendalikan ngulu nami di sido gabe dohot kami
tuk patu panadumengkan dinasa ngulu nami maradop pun na humaliak kami. Suang-suang ni patu panadumengkan maradop poko. Atong todima totong mian mangule di hami. Ima patut toko kami makaborsiai. Naung pinalua pami, naung jino pami, gabi pernah puna di harajonmu, jalan naung pinasitong mo hami, sahat tami, tu nama jalo tupal hanguluan naung pinarademi. Di pertama nami, dia mulatan roh nami do di minggu nami sedarion. Di ruas ni huriam, naung di jako di tonga-tonga ni huriam. Keluarga amang sianipar, inang borus tumeang. Dohot dua yang akun nasida. Pasu-pasu nasida Tuhan di tonga-tonga ni huriam. Luasomu nasida marlas ni roha di persauran rap dohot huriamon. Asa tujuluan nyari rapami makilalahon wawahodo na pasadaho kami di tonga-tonga ni huriam gabi rap marlas ni roha kami. Sian nasa roha nami do ngulu nami lau mamuji do pasangapoko. Lau song ni pasato nami do toho nanga kaulaon do pelayanan di tonga-tonga ni huriam di HKBP Makassar. Pakubasion marhite aka ibadah dot PA di tonga-tonga ni huriam. Sai toho do pasato nami ang githo na mamasu-masu salhut ibadah nami. Asal lampajonok kon hami lampatauhok kami makilalahon dohot majakot todim mangarahok kami tungulu na lomo na bartu lomo ni roham. Jala mangarahok kami mangulahon lomo ni roham dinasa padalanan ni ngulu nami. Terlumobi Tuhan dihuninahu sakapi ham. Lau pasahaton tohonan hasituaon di tonga-tonga ni huriam 2 hari minggu na naingro. Ma nama jakon nasida. Na pinilitmu na jinoum manasida, na pinaberhatmu manasida, lau mangula makobasi di tonga-tonga ni huriam. Asa pangula na burju nasida. Pangula na hobartu lomo ni roham. Na boi manugu-nugu, na boi mabuan, na boi manungguli akaruas ni huriam gabi lam jonok tuho. Lau songoni pasato nami do tuho nang di pos pelayan pare-pare. Na lau supasada hami di pajakonon situa di tonga-tonga ni huriam. Homa napatuluson sakap do rencana di hajong-jongan ni huriami. Ojak ni huriam di pare-pare. Asa taruli akaruas ni huriam di hatam di panugunuguon marhite huriami. Di pertama nami laos pasaton nami do tohonang di sudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Inang simatupang boru simanjuntak, inang Banjarnahor boru manulang, nona parulian boru pasaribu, amang hamanurung, inang naibaho boru pasaribu, inang storus boru pajaitan, inang silitonga boru samosir, inang silaban boru papahan, amang hastorus pane, inang si hombing boru hutagaul, amang situa hasimanukalit, inang simanjuntak boru bakara. Inang tambunan boru si manjuntak, yan akun nami Gabriela Mainopa boru si mamora. Dohot mungkin gudang naso hu agwara kami Tuhan na di bagasan hagaliun ni pamatang. Tung sudi manasida urupam lehonom mo hahipason, lehonom mo hamamalum ni parsahito di nasida. Ang giabuy marlas ni roha nasida marsaur dohoto, marsaur di tonga-tonga ni huriam, marsaur dot hami. Jalabu na sida nang manguduti aka ulaon na siga nupari di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni pakubasyon.
Di pertama nami losong ni pasatu nami domulate ni rohanami nasa di leoko umur nagajang di tonga-tonga ni ruas ni huriam terlumobi di namar ulang tahun di minggu on. Sai homa nama masu-masu nasida, homa nama na baik kajang ni umur di nasida di tonga-tonga ni parnguluon. Sai tabamu totong hahi pason, dohot parsi hohoton parsi tutuon, mardalan mangulu ho Bartolomo ni roham. Lausong ninang dia ka ulang tahun pernikahan, mau liate madi lehoko, totong pangaramotiomu di nasida, sampai boi mardalan sausudario di tonga-tonga ni parsari piauni. Selam tabamu malas ni roha kebahagiaan di nasida, di nama dalani rumah tangga nasida tujuan niari. Di pertama nami lausong ninang dia ka ulaun na sinakapat di tonga-tonga ni huriam. Dia kananeng marhasohotan ho manapatuluson na ho Bartolomo ni roham. Lausong ninang dia karuas ni huriam na mamilihon. Pilihan na tuado pamu ala ni pandadaon na sida dia sini roham. Lamar taba-taba mapasupasum di nasida, di tonga-tonga di ulaon na di tonga-tonga ni nguru do di tonga-tonga ni keluarga. Nang dia kaya nakon nami. Ho manama masu-masu nasida terlumuwi dia kana marsikola nuaing. Sai urupi dongani, patau nasida Tuhan dina marsiajar, asa lam takas dumengkan masa depan nasida ala ni pasupasum dia kehabisuhon hikmat na pinasahatmu di nasida. Di pertama nami urasi hamisian nasadu sa pangalosion nami, asa unang teraba pasupasu na nasipastom dia. Di bagasan Kristus Yesus, tangihon calaw doy mapangduan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamar hitede nomor 200 ayat perjolo do seterusnya laos papungu pilihan. Daging ang doni
sangap Tuhani siana saroha gogomi oloi matuani. Sainai pasang apoku salele ngoluki totong haholong aku siana saroaki nape poso pamatakon sayolo aku ho nagronitos beho sakon say puji aku ho. Tapasahat mapilian at tapapungunto do ni debata matang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sililon na denggan dot nasa libasan na maliutos. Upasat tami masya na nilon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabuap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan non. Pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni silehon leon mito hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang sa pinurbadia magwarm. Sa Roma harajon, sa South Malomani roham di banatongon son na di banua gijang. Lehon matuhami si dari unang uluan siapari. Sa sama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to wihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di bata amat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Amen.
keluarga na baru masuk dope Roma mutujolo amang keluarga amang sianipar di julum mahita do tinang. Keluarga amang sianipar do tinang julum mahita asa di jalang amang. Sa takadolo nakumuta pero beyani Nagtaga monolo musa asirohani jaobai Nampe magosogotani Nampe magodohotanoi Nagtaga monologuba nanidok na dihatanai Hodoa sinirohana Rodi sa leleng-leleng Nang pepadan adameon Tuk naso Hata ni Jehovah Tuhan siasiho Doa sini rohana Lodi sa leleng-leleng Nang pepadan Adame